Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango ba be dongolasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabon bawenge di malalanga o kalata mienge ma David. Nomba mudi bwana di bwa mwemba mwao mwabusu. Ndena di malanga mo esele biso di longe mwenge ajon wananje di madangwa o Yerusalem ajon kwalale di madangwa o Yerusalem di ma bonsa nenyolo okasa kwe di bonsa Neumaya manusango di madangwa o Yerusalem bamusi beno di madangwa o Yerusalem ba Daniel beno di madangwa o Yerusalem di ma bonsa nenyolo okasa kwe di bonsa Neumaya manusango di madangwa o Yerusalem di madangwa o Yerusalem di madangwa o Yerusalem di madangwa o Yerusalem. Yerusalem kombwa di kaki Yerusalem ni nyamoy nyena ni bon sabele nyola bese bina bamende buke tetete ndidi mabwano nyongi bene jinge ya isele na tungane ya lango din jombe dibingi tela me unyola su odnala Yesu Kristu. Amen. Mwengi ma David mudi bwana dibua mwemba mwa maboso uteneti la bena Yehova nde ekinge matumba mama soa ajai omonya kerubim wase maponga. Amen. Bona tete na bona yeye mun museya ben biala bende pusele la mdubedi onyola lobala bosangi Yehova nde ekinge. Yehova nde ekinge ebeidao masose matumba ebeidao mabolana wase eponge matumba na wase bena basi masengane Yehova nde ekinge. Bandolo o Kristo kaonya kinge nyabolana babena bamasenganemo bakusanemo betemedi bedi wengisan ebanja basi masoa na bongo bumanyisane mila ebanja bamembana di utamia la bulende na mo bona tete na bona yeye ete na mlonge ngoso akwadi na Yehova nde kinge dibia pena muta bwam asi manyami la boso bwa kinge awanda ndemo abwande nyongao ebanja bina kinge nde imojongise jombo etene ni bisomo mpedi makwala na Yehova nde kinge. Wana Yehova nde kinga ngoe wana omembana monde amaneye uwai nyana kinge nde maniye ete kinga ngo kama ni amsusu mongo mwewekeri ende kinga ngoe akwala ni kana mlima mwese
olakisan pemo ka kinge utonjika umande wa sobeno na monde ikinge onin wasi nyese nyanyena umadangwa te usiben lambo umabwano bongo yetena ubina mokinga ngoye na wae ubina Yehova nde kinga tumbalongo na kinga jani alongo to mwanedangoye ubina Yehova nde ikinga ikumbwango na kinga sangwango nyekumbu wakwala tena Yehova nde ikinge na tena njika dimene nde bupisane mbadio makwala nunika nde kaunya kinge pe emalunda no lungelongo biani di bao ben menene no obiteme di bongo ongele pondese na uyoki ujakwanete tena jane alongo diye momena namse alao udnala Yesu Kristu. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova onyola yene yala awa kinga su be kinga mlima mwam be kinga mikusa na bana banywe be kinge o mambo wa masu tete be kinge o miundi masu be kinge o ikombwa su nde tobo be kinge o mwemba mongo na wase ewele jemba na we kinge na mbale o dinala tetemna na mdimsangi telewinda monyo monya tumbalongo jane alongo didangwa ne babi bongo umsusumo mwa betemedi o dinala tetemna na mdimsangi. Amen. Yehova abenge bewa kinge o mulema mongo. Amen.